Дьиэбэр эһэбэм бэлэҕэ дэйбиирим, куһаҕаны кыйдыр харысхалым, кэрэни түстүүр аргыһым. Мин түүнтэ 904 сыллааха манна Аҥхай түҥпүтэ төрөөбүппүн сайылыкка тахсар күҥҥэ ровно бэсиин биэһигэр. Онтон ыла бу Чыаппараттан ыла ханна да барбатаҕым бу баттаах хара баттаах маҥхайа дуу олоробут. Онтон 60 сыллаахха биһи сэттиһи бүтэрэмэн харахха үөрэнэ барбыппыт курс диэн этэ. Онно киирэн Чурапчы үөрэммиппит онтон тахсарбытыттан сразу харахха үлэлэппитинэн барбыттара, ону пиэрмэлэри кэрийэн, сайылыктары кэрийэн дьэ онно оччолорго аны лиистик буолт уонна буону ону кытта эмтэттэрэннэр аҕыйах сылынан лиистик уонна харах ыарыыта суох буолбута. Ол кэнниттэн аны балыыһаҕа киирэммин сиэстэрэнэн үлэлээбитим. Онтон уопсайа 36 сыл балыыһа иһигэр үлэлээбитим. Онтон пенсияҕа баран бараммын олоробун. Онно олоробун да дьиэҕэ таах олорбоппун син дэриэбинэҕэ туох ханна үчүгэй көр-нар диэбит курдук туох баар субуотунньук буоллун туох буоллун барыта мин баар буолар син зона үлэтэ, түөлбэ үлэтэ, төрөппүт кэмитиэтэ, профсоюз чилиэнэ, онтон кэнники кырдьаҕастар Суохтара. Түмсүүлэрэ. Ээ, кырдьаҕастар түмсүүлэрэ диэн аҕыс киһилээх хампаанньа буоламмыт аҕыс сылы үлэлээн оройуоҥҥа анаан миэстэлэһэр этибит. Онтон онтон бүтэн бараммыт ол аҕыс киһи билиҥҥээ дылы сүүрбэттэн тахса сыл син биир быстыспакка бииргэ сылдьабыт. Куруук кэпсэтэбит, үөрэбит-көтөбүт. Уонна онтон аны билигин бу кэнники дьиэҕэ олоҕолорум бу бытаххайынан дьарыктанабыт. Олох күн наһаа уһун киһи тэһийбэт, наар кыра да буоллар тугу эрэ тигэн, кыра-кыра эбээлэрбэр игин дьоннорбор бэлэхтиибин. Уонна бу туос саламаны урут биир кырдьаҕас дьүөтэ сэттэ да сэттэ эбэтэ тоҕус да тоҕус буолуохтаахтамтар уонна ыаҕаһа диэбит ону 27 устуука манна оҥороммут дьоҥҥо бадаара биэрдим саҥа дьиэ киириигэ сыбаайбаҕа дьиэбит курдук уонна бэйэбэр сыбаар уонна биири буолла Даана Федоровна Кытайга илдьэ баран музейга туттарбыт этэ сахалар сылдьа музейдара баар уонна хас сыллаахха эбитэ буолла ол быһыаны Туоһуна ыас оҥорон сылдьыыппыт. Софья Гаврильевна баарыгар ол Софья Гаврильевна олох сатаммата биһиэхэ көмөлөс эрэ диэбити. Мин да үчүгэйдик билбэппин диэммитигэр суолбут хата оруобуна табыллыбыта инньэ да оҕолор үөрэн-көтөн Санкт-Петербурга уонна Москваны күүлэйдээн кэлбиттэрэ онтон хаста эмэтэ оҥоттороннор дьэ куоракка туох буо Анаалыс буолан ол ыаспыт барбытаатара дьэ научнай үлэ буолла диэн күссе-күссе эрэ ол баран кэлбиттэрэ оҕолор онно хата мин үөрбүтүм аҕай уонна онтон кэнники ааспыт сайын дьэ кырдьан баран ыаҕас сийиэххэ баар этэ дьэ ол ыаҕас сийэн көрбүппүт онно ээ киһи түгээн олох сытаҕар наһаа уустук эбит истиэнэтэ иһин тикпитэ буолан түгээт диэн олох Пахай-барабаа буолла. Алта хосору наһаа кытаанах олох киһи кыайан тикпэт эбит. Олох тигэр киһи тигиэнньэн аккаастанар. Аккаастаммытым. Уонна билигин бу ааспыт күһүн наар кыбытыынан дьарыктана таҕыстым. Кыра-кыра наар оҥорон иһэбин. Тутаах олорор куһаҕан баҕайы Уонна оттон арыыта хаамаатахпына уу дьэ сир аһатыа. Сир астаан дьэ алаас буолан кэлиэн сатыы сылдьар. Наар сатыы да сатыы. Ол иһин сатыы сылдьар доруобуйа олох үчүгэй туһалаах эбит дии сылдьабын. Сатыы сылдьыбатаҕым баар билим бурдук олоруом сөҕөр. Аа сатыы төһө 30 да кыраадыс буолан хастыбын хайата да сир астыы барабыт. Туох да дьыл иһин кыраны булаан хаама сылдьар дии. Уонна сөтүөлүү үлэлээтибит. Анна Ивановна бииргэ сиргэ сылдьааччыбын. Ааспыт сайыҥҥа да сөтүөлээппит быйыл дьэ хайдах буолара буолла. Тиийэн кэлээдьин нэдиэлэ устата туоска үөрэппитэ. Онно биһи аҕыйах түөтэ буоламмыт дьэ, олор үлэ курдук хасыа тоҕуттан ыла дьэ, дьэ дьирээ да дьирээ буолбута. Онно хата бу тикпитим хороҕо бото хатаары гыммыт буолла. Тикпиппит сылдьар уонна ити саламааны эмиэ кини үөрэппитэ тириэрдэ. Онно кини бэйэтигэр арааны бу ойуулуурдаах этэ. Биһиэхэ оннук суох арааһына ойуулуур. Онтон ыла ити үөҕэ баайына тикпит буолбуппут да түгээ ыла тэстэ тэстиэ суохтаах билигинэ. Уонна үөһүм бу баар. Бу үөстэн хата боруобалаары эрэ. Уонна ити кыбытыыларым бааллар бу кыбытыылар. Бу олоппос сабыылара олбох диэн ааттаан дьэ битигии буолбута. Ол дьэ оннук да битигэ дьэ дьоҥҥо биэрэн ол иһин аны аны хааска дьэ альбом оҥорбутун оннук үчүгэй эбитэ. Били биэрбитин суох буолан хаал. Иннинэ маны мин биэриэхтээх этим, нэһиилэ кытаахтаһын дьэ. Оччо суох буолан барда бүттэ. Ону альбом оҥорор эмиэ үчүгэй эбит. Бу чуйбаан Тардан тардан баран аны тиийээн бу. Бу маннык быһыылаах араамаҕа тоһоҕо буо бырыласпыттык. Онно бу сапкын тиһээн тиһэн баран ону сорох арааһына дьиҥэ ол биир эргэ баар дии ити халы бу бу балай бу маны бу арааһынайдаан дьүһүннээччилэр иһин дьонно иччи Мин эмиэ туспа үлэ дьиибэ баҕар. Дьэ дьиибэ биир түмэти түүнү быһа бүтүөр дылы бүтүтэлэһэр. Аата, мантан туга баранаары ээ. Сүөккэ маарыҥҥа гынан көндө иннэ баар буолар этэ бу. Хас үстүү үүттээх, ол үүтү угама мантан бу иигэ туттаран бу дьөлүтэн тигээн бу уйуу устун. Онтон дьэ ойуугун бүттэҕинэ быттыттан олох кыттыына кырыйа аны дьэ үөрээн ары санаа бүдүүс курдук тахсан кэлэр. Урут манна аан сабытыйан оҥороллор этэ эрэнэ. Сорохтор көбүөр да оҥороллор этэ. Уонна наһаам сиирбитим уонна ону үтүктүбүтүм бу. Онтон били төбөбөр да баппат. Уонна туох баай материалы боростуой буолбуккута. Хас сыллаахха түспүккүнүй примерно? Оо, чугас ырааттаа дии. Матвей Машаҕа да? Евдокия Егоровна чуталын Ээ, Евдокияҕа диэ. Ээ, эдэр эрдээн, ол бутур ырааттаа дии. Уонна куопса тиктии үйэтэ буолбута. Аны бу горошектаах сэнди былаат ылан, икки былааттан куопса да, ээ, наһаа да үөрүү да үөрүү. Бу тебе дьөлсөөн бу сылдьар бу корзина. Бу, бу. Бу балаты тоһоҕон киэнэ. Көр манна балабыты сээкэй аккырыккан өрүгүгэр этибит. Астына астына. Эн яардара баара буотахлаана Алексеевна. Былыргыла сиэнэ сити. Ол иһин былыргым диэн аны ханна сиппит. Ээ былыргы диэн квадраты ааттыыллар манныгы. Ол иһин бу кытыыба баата дьэ былыргылаатым бу. Бурдук манныгы буоллаҕына былыргы диэбэттэр түөрт муннуктар. Ол иһин ман түһэн этиппиппин. Үс муннуктар түөрт түөрт оҥордох түөрт муннугу үс муннугунан түөрт муннугу. Ээ былыр маннык эрэ ол былыргы ахсааҥа киирэр үһү. Оттон мин була манан дьэ судургу диэмин дьэ бу квадратынан дьэ тигии ону көрөөт эппэтэ баха баата былыргы буолбатах киһитэ ыла сразу санаам түһэ.